Mana, Pak? Ini ambil buku nih buat bocah. Ah, buku. Kali-kali Popo jangan buku. Apaan, duit? Kopi kek, apa kek. Jangan ngopi mulu. Kalau ngopi mulu kalau udah tua kisut. Oh, kalau ngopi mulu kalau udah tua kisut. Eh, buset deh, Po. Iya. Di mana-mana juga orang udah tua mah kisut. Empo aja belum tua udah kisut. Kurang ajar lu, Bil, ngatain gua udah tua kisut. Udah, sabar, biarin. Emang ledek aja sih, Bil. Iya, udah biarin aja sih, dia mah depan ledek. Ayo kita pulang dah, yuk. Oh, Indun, ini Alem nonton Al gak? Kagak, kelewatan gue. Lu mah lagi rame tahu. Masa sih, gimana sih Al ceritanya? Ih, padahal udah ngintip-ngintip. Nonton kagak? Enggak. Ya ampun, ketinggalan Ya, juga. saya nontonnya Mulia. Ya, Mulia saya seneng. Kok saya kenapa kan dari sore dah. Aduh, dari malam ganti Al si ganteng. Lupa ya. Ganteng gue mirip mantan aja tuh. Iya, beneran lu. Bohong banget. Mantep dong. Iya, aja dia. Po, minum dulu dah. Ya udah, ya bareng. Bentar. Baik. Nah, ini gue merah sendiri nih. Gak apa-apa, seger. Rasanya. Seger. Nah, itu makanan adanya begituan doang apa? Polina. Ya, ayah belum masak, Po. Adanya gituan doang. Lah, hari ini udah rapi banget nih, gue mau ketemu Po Indun nih, udah ada janjian. Po Indun mana ya? Nggak ada ya? Oh itu, Assalamualaikum Po Indun. Assalamualaikum. Salam. Po Indun lagi ngapain? Iya, lagi ngobrol aja. Boleh nggak aneh masuk ke situ? Ayo masuk sini. Oh iya. Kenapa ini tuh? Salah ya. Sekolahan gede banget. Zaman sekarang mah enak, sekolah begini. Belum disuruh minum. Oh, belum disuruh ya? Jadi emang kagak ada apa ini makanan lagi, Masya Allah. Selain kerupuk. Kayaknya udah bosen banget tiap hari makan kerupuk di rumah. Ini enak bisa melayang. Awet katanya itu awet. Udah kayak orang susah aja ini ya, makanan cuma kerupuk doang. Maklum lah lagi begini, adanya begituan pandemi. Terus Polina. Minum dah kok, orang mana aus Polina, makan cuma segini doang, nih ronggeng datang juga. Ini juga cuma tiga lagi, serang Ya, ronggeng cuma dikasih kerupuk doang. Ya, yang ada sariawan. Sekolah, ketek kepala. Zaman gua sekolah, buset. Dioyak gerubu, terus sekolahan. Aduh. Bersyukur aja dah anak sekarang mah. Di sekolahan kayak begini. Jadi pengen sekolah lagi. Ya udah cobain deh kerupuknya. Kayaknya makan si ronggeng getol banget. Kalau mana nih kerupuk? Gurih bener kayak yang makan. Tahu aja. Orang kaya dikasih makan kerupuk. Emang boleh batuk gua nih sebenarnya makan ini mah cuma terpaksa. Gua ini dia doang no, dia orang no gua. Kerupuk garing apa nih Polina kayak suara Polina ini? Suaranya ronggeng. Lembu. Lembu. Suara saya mah lembut banget. Mana si Jawir? Udah nipu gua tuh orang. Ketemu gua besok kayak orangnya. Wah, kok dia orangnya tuh. Pompok, bosen tau di sini mulu, kita jalan-jalan yuk keluar. Yuk, yuk. Bosen banget ya. Oh, bosen. Ngomong saya pergi dulu ya, saya mau pergi ngaji. Apa aja nggak ikut? Enggak, saya nggak ikut, mau pergi ngaji ya. Ya, aja orang biar seru-seruan. Ya aja. Yuk, minum dulu ah. Aus. Woi, woi, woi. Apa? Lu. Ini. Apa? Maksud lu apaan? Lu mau ngerjain gua? Nah, ngerjain gimana? Lu kan gua beli pare, ngapa pahit semua? Orang pare pahit, yang manis mau jonggol belinya jauh. Oh, mau kayak gile doang nih orangnya. Terus ini apaan lu kasih ginian nih? Kan bukan pare. Nambah biar banyak. Lu kalau ngasih bonus biar kira-kira, Wir. Ah, dagang lu pakai begitu. Jangan garuk-garuk. Kayak orang hutan aja lu. Balikin duit sama gua juga. Udahlah. Gua balikin aja nih. Enak aja udah beli balikin. Udah mendingan duitnya gua buat ngopi. Nah, aku udah buat beli kopi udah tadi barusan. Gimana sih lu? Kan gua nggak jadi beli. Terserah. Kamu udah beli kopi. Dari pagi belum ngopi. Bodo amat. Untuk parenya laku. Tau-taunya orangnya marah-marah. Lu lagian jual pare begini, besok-besoknya rada manisan dikit. Ya oke, oh, gua udah mel-melin lo sama yang nyuruh beli. Iya, katanya nggak doyan sama kerupuk. Emang dibawa juga. Oh, mau pada kemana? Lewat aja. Oh, jalan-jalan dong. Oh, elah, Cari udara segar, segar. Empom-pom mau pada kemana itu lagunya udah kayak artis aja. Awas Bo, kesandung Bo. Woi. Ngapain itu? Ngapain itu? Gua teriakin doang. Gua teriakin ntar. Pak RT. Allahul kafi Rabbuna kafi kosadanal kafi wajadanal kafi antutak beki likulil kafi kafana kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Lagi pada ngapain? Solawatan bang. Antutak beki. Solawatan. Wis, lo bisa? Bisa. Iya, bagus. Lanjutin ya. Ya. Masa kita mah menerima gajian. Pemandangan ini ya? Iya ini. Oh iya ya. Ada. Boleh nih kita foto-foto di sini nih. Ya kita tiktokan aja yuk. Yuk, yuk. Foto-foto dulu apa? Tiktokan. Kok yuk aja ya? Jangan tiktokan. Ingat umur, tiktok lagi sholawat, sholawat. Yuk, ayo. Lu nggak mau foto dulu, nggak foto lu. Iya, kita foto berdua yuk, foto berdua. Gimana nih cakep? Gimana nih? Dari situ. Foto aja juga. Ini lagi keren ini ya. Wis goes. Ayo dah, ada sepedanya. Ayo, udah ya. Entar dulu. Gua hitung dulu ya. Belum siap. Ya. Pegangan apa nih ya? Buset, ya awas salah megang kan. Hitung. Jajan apa nih? Widih. Begitu dong sendalnya dong. Awain dong. Bang, beli bang, beli bang. Copot lagi. Kelamaan. 100. Krek. Dah. Ini gue bagi sendal gue. Iya, cakepan lah. Sendal lu mah buntut, sendal gue mah mahal. Dia parah banget. Lu mah belinya di warung. Toko. Oh, toko. Gue mah beli di mall. Au, ah. Iya. No, mall sono. Nih gue bagi dah. Bagi. Bagi nih. Tuh. Ya elah kok, bagi sendal sebelah doang. Bagi sendal sama dua napa kok? Kan yang copot sebelah. Mana sih lu? Kira-kira gue pakai sendal kanan semua. Terus begini. Gantian dong gue. Masa lu mulu, gue juga terkenal kali. Ntar di sini belum kita. Ganti. Ya, sayang banget kan ya Rongke. Ganti. Kita lagi apa ceritanya nih? Lagi makan. Lagi dijemur. Lagi berenang. Ini ceritanya kan air tumpah ya. Ini air tumpah. Ayo cepetan. 1, 2, 3. Cepat. Ya adanya itu doang bagaimana? Tapi nyepok kira-kira orang mah. Ya udah tuh kan depan sana ada warung. Mana? No, lu beli dari sana. Murah 10.000. 10.000. Iya sedih amat sih, makanya senang cakepan dikit. Beliin apa, Bo? Pakai duit. Udah, kita bikin-bikin aja. Poin dulu, dapat poin dulu. Ya? Solawatan apa sih enak? Solawatan apa? Lu bisa solawatan apa? Solawatan apa nih? Gini yang enak mani. Kan suara gua kan cakep ya. Ih, muji diri sendiri, suara kayak rombeng aja. Ini juga nyerombeng. Iya bener. Pada bisik-bisik sekarang, Pok. Bisikin ngomong aja, Pok ya. Kagak. Oh, solawatan apa ini ya? Iya, apa sih yang enak? Yang enak Lagi viral apa ini? Yang lagi viral mah sekarang apa ya? Allah kafe aja dah. Nah, tuh tahu Allah kafe. Allah kafe mah apal gua. Apa? Ya udah. Nyanyi ya. Gua bedain dah kita nyanyi. Kita nggak mau nyanyi. Enak aja lu. Gua juga mau ngetop kali. Katanya nggak mau nyanyi. Iya. Paulina. Iya juga belum dari tadi. Kan suaranya cakep, masa kayak yang sih. Cakep aku sendiri. Suara kayak kali gumreng cakep. Kok Indun aja dah. Masa berdua ya? Nih dia aja nih yang biasa dia biasa. Enggak, kagak mau nyanyi. Indun anak aja po Indun. Oh, po Indun mah. Oh, sombong po Indun kagak mau. Oh, udah po Indun mah. Enggak mah. Ya, ya, hancur dah bandang. Nyi Ronggeng sih nggak mau ditanggapin, HP-nya sendiri juga. Lagian dari tadi pada berebut HP mulu. Lah, Ketemu pada ngetop. Iya, hormat tanggapin yang bener. Tanggapin dia bener tanggapin. Lagi dari tadi pada berebutan mulu. Ya, orang sih pada masa gue yang megang. Gimana sih jadinya? Udah ya, ntar kita gantian aja dah. Ya dah. Gua 5 menit ya. Dah. Ah, lu 5 menit ya, gua setengah jam. Lah iya, gua biar ketelepan dikit. Udah ya sekarang ya kita dulu nih. Ah, sono, videoin dulu dah. Ayo, enggak. Ada mobil. Mobilnya udah pada berantem udah tadi sama mobil. Halo, Bil. Apaan? Kita mau bikin video salawatan, Bil. Videoin apaan? Video salawatan. Lu kasih HP-nya tuh. Salawatan. Lu tahu sendiri kan Nyi Ronggeng suara. Cakep banget. Suara kayak kaleng rombeng aja pakai pengen solawatan. Lu belum denger aja, Belum denger aja Pil. suara gua. Lembut banget. Pol, kalau mau denger suaranya nih kita, Masya Allah 7 hari 7 malam. Kenapa? Udah kuping. Aduh, sakit kan dia mah. Aja udah, gua duluan aja, udah sebenarnya Bil. Bil, biar supaya gua ngetop gimana Bil caranya Bil? Oh, gampang. Gimana Bil? Kan lo ngetop Bil. Gampang. Gimana Bil caranya Bang Bil? bantuin. Bisa lo, Bil. Biar gua masuk no TV. Kagak muat. Ada lagi apa sih, Bil tuh? Yang Ya suka di udah. handphone tuh, Bil. Apa sih? Apa? Itu. Ayo, bukan yang ucup. Sini. Ucup itu YouTube. Ini HP-nya sini. Oh, itu. Nih. Bisa, Bil. Masukin kita ke YouTube. Ya udah tenang, pokoknya ini bertiga bisa viral nih. Kalau mau. Beneran nih. Iya. Mau viral kan? Mau. Mau cepet. Mau. Iya. Tapi kira-kira Itu, Bil. Ah, ngetop nggak kira-kira? Elah, Bil. Elah, Tenang, dia tenang. mah kebiasaan lu kayak Pak Uga lu. Oh, dikit-dikit begini. Gua tahu. Begini. Ini DP. Oh, DP tuh. alah, Ma. Alaiki. Ya, makanya Kita gitu, Bil. ngapain, Bil? Tenang aja. Tahu sih, ih, Kucing kenapa kok? dapat kerupuk itu. Ah, kerupuk. Udah, gua tambahin dah, gua bayarin di muka gua mah tuh, gua tambahin lagi tuh ya. Beneran tuh di muka lu tuh. Di muka. Yang Kurang penting gua nih. ngetop, yang penting gua ngetop. Kurang. Ntar nungguin gua ngetop dulu ya. Kalau udah viral baru. Kalau udah viral mah nih urusannya nih jangan kata orang Kosambi nih ya. Orang Pondok Sambi mah nggak ada papanya no, orang Brang sono. Yang mana? Ji, nggak percaya dibilanginnya. Emang kan orang suka gorong-gorongin orang lu mah. Ah, ampun dah nih Iya. orang. Nah, emang sih Ini tapi bener ya, awas ya kalau gua lu gorong-gorongin Iya. awas ya. Ngapain kalau udah viral mah? Bener ya? Bener viral nih ya. Viral sama kita mah. Kelompok. Kalau misalnya kita digorong-gorongin sama dia nih, kita kemplang palanya. Iya, kita Iya, bener. bareng. Bil. Kira-kira itu kapan viralnya? Berapa Paling hari gitu, gua berapa lama? Nggak lama-lama. Ini jam berapa? Ya, ntar agak sorean dikit dah. Sore bener nih, Bil. Iya. Kita mau nonton, Bil. Gampang udah itu mah udah Di apa Bil tadi Bil? Di Pigrong, Lagi apa itu yang di HP Ya, apaan? itu namanya YouTube. Iya. Iya. Siap-siap terkenal nih. Kita bakalan viral. Nih. Nih, Di YouTube. YouTube ya. Dah. Kira-kira sini ya Bil ya. Ya. Nah, boleh nih. Yang itu ya. Yang begini Bu. Iya. Orang kaya di mana orang kaya adanya? Ya orang kaya, orang kaya. Eh, bener gini. Mulai. 1, 2, 3. Allahu kafi rabbuna kafi. Sini aja sini tempatnya sini tempatnya sini. Bukannya dia siap juga. Udah cepet di Mana? Itu udah cakep, Bil. Jadi sini aja dah. Ya, Bil, balik lagi Bil, lu jangan suwe banget deh lu, Bil. Kerjain gua, Bil. Ini kalau ini cuma gambar. Nah, yang bagus di sini kayaknya nih. Mana, Bil? Yang cabe. Ya elah, ntar gua Cabe. Bil. Gambar cakep. Ya, ayo, cepetan viral. Ah, tadi kita udah cakep-cakep. Ayo, hitung, Bil. Di sini, Bil. Kira-kira sini cakep nggak, Bil? Coba dah, coba dah. Coba dah. 1, 2, 3. Allahul kafi rabbunal kafi. Rese banget nih si Kubil nih. Tahu ah. Dari tadi ngerjain gua mulu. Capek, Mana Bil. yang benar? Udah di sini di air tumpah, cakep di air tumpah. Air tumpah. Beneran ini di sini nih. Udah yuk, Ya udah cakep di sini juga. Lainnya, lainnya. Bil, tangan Bil. Bil, tangan Bil. Ayo, Rong, Bil. Tangan jangan lupa. Yo, 3, 2, 1. Kesini dulu dia tangan. Yang kompak nih, kenapa ke sono? Sini dulu dah. Cakep mah ke kanan dulu Iya, ya. udah. Kanan dulu, ayo. Udah, ayo kanan kiri kanan. Kanan 3, dulu ya. 2, 1. Ya. Kafi rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Gimana Bil suara gue Bil enak nggak, Bil? Nah, itu rada mendingan dah pokoknya Ya, mah. ada mending. Awas lu kagak ngetop ya. Nah, udah tenang nih, ntar saya masukin YouTube. Ya. Ya. Ini apa aja? Kaleng bekas channel. Oh, kaleng bekas channel. Kayaknya gua denger-denger. Tapi lu jangan goro-goro ya, jangan goro-goroin Udah gue ya. tenang aja. Kan suka goro-goroin gue lu mah. Ya, iya, Jam ntar berapa? dicari ya. Tayangnya jam berapa? Ada sorean dikit, bentaran lagi. Coba Sorean ntar dikit saya jam masukin. berapa? Sore kan jam 4 sore. Iya. Ntar lu kabarin ya. Ya pokoknya gua makan, tidur bentaran, udah bangun, ntar udah ada. Eh, Ya, lu ya, pengen awas cepet-cepet, lu ya. pengen cepet-cepet ngetop gua. Ya lagi nyeronggeng. Ini gua cepet-cepet. Bayarnya ada cuma 10.000. Tenang Bil, tenang. Maunya Bil. mulu. Iya, Woi, Bil. Belanda Nanti masih jauh. belakangan. Tenang aja, Belanda masih jauh. Au ah. Kakak udah viral dah, tenang lu. Bener ya? Viral nih. Awas lu goreng. Iya, Oh, keren kan? Oh, keren kan? Ya, itu mah foto siapa? Iya kita. Oh iya, weh. Tuh. Udah, entar kalau viral tuh ya, jangan lupa tuh. Top ya. Berbakat juga. Pokoknya Empompo nih sama Nyi Ronggeng, kalau ntar stasiun TV nelpon, angkat aja. Yes, kita berdua oke. Iya. Iya. Kita Jangan lupa ya. Masuk TV. Jangan lupa. Hei. Jangan lupa. Ayo, tenang. Kita kan lagi seneng-seneng gitu. Tenang aja. Udah tenang, Belanda masih jauh. Bodoh amat. Terus. Iya. Asik. Masuk TV, oh Nyi Ronggeng gitu. Iya, Nyi Ronggeng doang. Iya, Paulina, Paulina. Papa Indun. Tadi Nyi Ronggeng kan ngajak makan. Ayo Ngajak makan, ngajak jalan. Dia katanya ngajak makan ya. Oh, dia bayar. Oh, enggak ya, sekarang begini aja dah. Kita makan tapi bayarnya masih dewek-dewek ya. Aja. Sebentar lagi mobil, gua mobil. Masuk TV. Iya, teman-teman gue pada nonton. Ada yang nonton, jangan-jangan mantan gua juga nonton. Aduh, aku nggak enak badan nih. Makan apa ya? Makan, nonton sebaku. Oh, emang iya bisa bikin sehat? Ya iya, dia kan komedian Betawi lucu. Wah, Po Indun, kok ini yang nonton ke nama-nama supaya ini cuma 3-3 doang. Jangan-jangan si Kupil goreng-goreng kita ya? Kita doang kali ini yang nonton ya. HP gue lagi error kali ya? Po Indun berapa Po Indun? Belum 3-3 orang doang. Wah, ini jangan-jangan nih si Kubil goreng-goreng kita nih. Kali ya. Ah, si Kubil nih emang paling Pokoknya parah. kalau memang dia goreng kita nih, kita nggak viral nih, kita nggak viral. Biar mau mewek aja ya. Soalnya tadi uang mukanya kan udah ambil ya? Iya. Gue tinggal goceng, perut udah kenyang. Hah. Lagi tuh emak-emak mau aja gua kalah-kalahin. Mau viral aja, lu pakai acara sekali begitu. Makanya lain kali mah jangan suka percaya sama orang. Makanya enak lu gua kadalin. Keblek. Yuk kita cari Kubil yuk. Ayo, ayo, ayo. Ntar dulu kok, saya. Semprot aja. Enak juga nih kerupuk. Kubil nih. Kalau kita ketemu sama dia, kita Benar. Yuk sampai di mana dia pokoknya kita kejar dia. Ya, ayo, Emang dia udah gorong-gorong sama dia. Emang si Kubil paling Kita cari Kubil. Udah kita kasih DP aja goreng kita. Itu si Kubil tuh. Ngapain itu dia? Iya, lagi ngapain? Ayo. Pura-pura bego tuh dia tuh. Bil. Sini lo. Bil, pura-pura kagak denger aja ya. Sini cepetan. Lu gorong-goreng gua ya? Ayo, cepetan, ayo, Bil. Po Indun, tengok Po Indun. Sini Bil lu. Lu jangan kebiasaan lu ya. Goreng-goreng orang mulu ya. Enak aja lu. Duit gua tadi apa gua mana tadi? Gua udah DP Kalau mau viral sore mana? Masa yang nonton cuma bertiga doang kita doang. Ah, nih, Bil, mana Bil tuh? Mana? Kagak ada. Cuma 3 orang doang ya. Ah, bagaimana sih? Bagaimana sih mana kebiasaan lu gorengin gua mulu lu kebiasaan ya. Nyi Ronggeng. Apa? Nyerocos aja kayak orang habis makan cabe. Goreng gua mulu lu. Lu juga tadi DP gua tadi mana DP gua? DP gua cepetan. DP gua tadi. Ngomongnya jauh-jauh. Biarin. Bos piteng. Udah kesini. Lu bohongin kita bagaimana ini? Orang TV kagak nelpon. Masa kagak ada lagi? Gua tunggu orang nonton. Gua udah girang banget gua. Gua katakan lu viral kali gua. Iya. Sabar dulu, masa tahu-tahu mau langsung viral. Oh, lagian. Kan kata lu bakalan viral. Iya. Jadinya mantan gua kagak nonton dah tuh. Cepetan tadi mana tadi? Tahu. Goreng-goreng gua. Situ. Aduh, orang lagi naik sepeda. Di situ lagi. Gangguin aja lu. Ada sini. Makanya ketabrak sepeda lu. Jadinya lu. Makanya lu jangan lihat bang lu. Pada lari-lari di sini. Emang lagi pada main apaan? Pada main apaan? Iya nih, bohong-bohongin kita kita. Ini dia bang, goreng-goreng saya mulu bang. Katanya saya mau ngetop bang. Makanya kalau jalan lihat-lihat. Lu yang lihat-lihat tadi tadi. Bukannya Punya mata empat kali yang lu. orang jalanan bukannya minggir malah pada. Udah nih, gua mau pergi. Wah, punya kacamata lagi yang pakai hitam sih lu, Bang. Lagi Nyi Ronggeng. Gua tambahin tuh. Makanya dia yang goreng-goreng gua mulu. Paulina, ada bangku kita tambahin sekalian. Enak amat dia goreng-goreng kita. Oh, Emang enak lu mampus. Aduh. Enggak berat banget, apaan sih? Ada. Dasar mah mama stres. Rongging sama aja biang keroknya noh. Bergatel bulu-bulu. Awas terus gua bales sama gua. Biarin aja mau gua gitu. Astagfirullahaladzim. Aduh, mak. Apa sama gua? Awas lupa ya. Aduh. Sayang, bawa dan kubil. Sahabatku, sahabatku. Sayangnya, bawa dan kubil.